Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntsha le morago ka go bua. Nna. Wena. Ene. Rona. Bone. Jaanong a re ithuteng mafoko a mangwe a mantšha. Ntsha le morago ka go bua. Le, mme, le, kgotsa, ka gonne, ene o rata maungo mme le ene o rata maungo. Ene o rata maungo mme ene ga a rate merogo. Le nna ke rata merogo. Ke rata merogo ka gonne e itekanetse. Ke rata maungo ka gonne a tatso e monate. Go siame, jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? O nepile. Mme e ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntsha le morago ka go bua. A o rata merogo kgotsa maungo? Goreng o rata merogo? Goreng o rata maungo? O rata go ja eng? O rata go nwa eng? Wa bona go motlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Sala sentle. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.